la raison et la passion. Votre raison et votre passion sont le gouvernail et les voiles de votre âme qui naviguent de port en port. Si votre gouvernail ou vos voiles se brisent, vous ne pouvez qu'être ballotté et aller à la dérive ou rester ancré au milieu de la mer. Car la raison régnant seule est une force qui brise tout élan. Et la passion livrée à elle-même est une flamme qui se consume jusqu'à sa propre extinction. Lorsque parmi les collines vous êtes assis à l'ombre fraîche du peuplier blanc, partageant la paix, la sérénité des champs et des prairies qui s'étendent au loin, alors laissez votre cœur dire en silence « Dieu se repose en la raison ». Et quand la tempête arrive et qu'un vent fort secoue la forêt et que le tonnerre et l'éclair proclament la majesté des cieux, alors laissez votre cœur dire avec respect « Dieu agit dans la passion ». Et puisque vous êtes un souffle dans la sphère de Dieu, et une feuille dans la forêt de Dieu, vous devez reposer en la raison et agir avec passion. La souffrance, est une fêlure dans la coquille qui enferme votre entendement. De même que le noyau du fruit doit se rompre pour que son germe puisse s'offrir au soleil, de même, vous devez connaître la souffrance. Et si vous pouviez garder votre cœur dans l'émerveillement des miracles quotidiens de votre vie, votre souffrance apparaîtrait non moins merveilleuse que votre joie. Et vous accepteriez les saisons de votre cœur de même que vous avez toujours accepté les saisons qui passent sur vos champs. Et vous regarderiez avec sérénité au travers des hivers de votre tristesse.
la beauté. Où chercherez-vous la beauté et comment la trouverez-vous, si elle n'est elle-même votre chemin et votre guide? Et comment parlerez-vous d'elle si elle n'est le fil qui tisse vos paroles? La nuit, les veilleurs de nos cités disent « La beauté se lèvera à l'est avec l'aurore. » Et à midi, les travailleurs et les voyageurs disent « Nous l'avons vu se pencher sur la terre des fenêtres du couchant. » En hiver, ceux qui sont enneigés disent « Elle viendra avec le printemps, bondissant sur les collines. » Et dans la chaleur de l'été, les moissonneurs disent « Nous l'avons aperçue dansant avec les feuilles de l'automne, avec des flocons de neige dans ses cheveux. » Toutes ces choses, vous les avez dites de la beauté. Cependant, en vérité, vous ne parlez pas d'elle, mais de vos besoins insatisfaits. Et la beauté n'est pas un besoin, mais une extase. Elle n'est pas l'image que vous voudriez voir, ni le chant que vous voudriez entendre, mais plutôt une image que vous voyez, bien que vous fermiez vos yeux, et un chant que vous entendez, quand bien même vous bouchez vos oreilles. La beauté est l'éternité se contemplant dans un miroir. Mais vous êtes l'éternité et vous êtes le miroir.